Veikhat khai ruat awk lo hna, biakinnpi ah ti bangin Pathian thu le hla reltu in khai veikhat niu khai ruat awk lo in, caan ngahtu in khai ruat awk lo in na bi, siate, pawlpi upate in vek set buma a sara, hna tampi nei in ti he a sa rel hiam. Cun, tunia he Chin Zangiat pawl nin hmang ang ho. Zeihmanh fangin Zangiat pawl nin fang le khai he pakhat le pakhat ta he khuakhat le khuakhat in hmangnak he ang dun lo manin kai khan Zangiat pawl a sit sit he ning hmang ben ning rel ben ve tu lo in zeihmanh fangin kursaknak fang Falam pawl niu khai, ben a sing lai. Zeihmanh fang keimah khai Zangiat ve lo manin Camanin, i pawng sualnak khai um tu, i pawng khelhnak khai um tu, ningmah sawn in, ngaidan he thiamsak tu i lei ti he, hmasa ah ning hiau, ning ngen hiam, kai he thurel fangin hung chel ah kai caan sau ngai hmang thei maw? Com berah minit 45, minit 45, nazi 1 lai rel thei le, kin taunak te kai. Phaniu in remtla a sing ngai. Min sang ngai le ko. Caan sau ngai he, hmang pen lo in kai he. Caan com thei ber, minit 15, minit 10, 15, ti tung niu he, hmang thei in le, caan mi sungah he, i relnak kai, famkim lo kai tu, na pian ning ma sawn in, tak niu in, ngai sak tu ti he, ning hiau, ning hiau. Tuzing caan ei reltu ei hrilhnak tu Sam hlabu number 37, siarnak 3 in 4 tiang siar tu in, Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw. Cutin cun hi ram sungah himdam tein na um ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungtlitum a lo pek ding. Lai Thianghlim siarnak rumah kipiak seh, rumah Pathian thang hi kipiak ko seh. Hemi thu thawn pehpar in Bawipa rinsan ei thil ṭha hmuaktu te, Baibal hlun sungah, pahnih dungin sika sing lei hmasa, Daniel thu sika sing lei. Daniel bung 3, cang 16 in 18 tiang siar tu in. Cutikah Sadrak, Mesak le Abednego cun, Maw siangpahrang bawipa, hi thu ahcun, Maw siangpahrang bawipa, hi thu ahcun kanmah le kanmah ṭan awk ṭul in kan ruat lo. Meisa alh sungin in hum theitu Pathian a um a si. A si ahcun kan biakmi le kan rin, kan rianmi kan Pathian lawng a si ih amah cun na cahnak huham sung khal in in hum ko ding. Daniel thotho sung ei 6:27nak ciami a khaw. Mi runtu le mi humtu a si. Lei le van khuazakip ah mangbangza le khuaruahharza a tuah zo. Kiosa kaa sung ihsin Daniel a hum a si, a ti. Baibal Thianghlim sung ei, thu le hla khai keimah in rel hna in he Baibal siarte in khai ning ling sawn tuah in he. Hemi thu le hla he kin naupang Sunday school kin kai hna sung in khai, kin ling hna zo i le. Daniel, Judah siangpahrang Jehoiakim in he, siangpahrang a per hnuah kum thumnak he Babylon in do le a ram he Babylon in sal sungah, bawn siau i timi he, Baibal sungah hmu thil i sing le. Cami sungin Daniel te khai lo tel ve i le. Siangpahrang bawipa in he a na per bawi kum nuai te hnenah he a inn na per tuah minung hril roi le. Cami sungin, Daniel le a rualpi pathum te khai lo tel ve i. Siangpahrang bawipa in kum thum sung, a cawm thei na rinrel a si lai. Cami sungah he fimthiamnak amah te ram Lai lam khai tu seh, Pawng lam khai tu seh, ral lam khai tu seh, kum thum sung zirhnak caan pe i le. Cami sungah amah te ei in tu he siangpahrang in, siangpahrang ei hnak in hnak bang ro in hmang roi tu in a kum hnuai te hnenah thu pe i le. Cami thu te he Daniel te in zafang in he Daniel in a kon tin ruat pa tifangin, ralṭha ngai in rongsuangtu pa hnenah feh le mi hio ngen i, he mi ti le rawl he ei duh lo in ngen i, in a pi, Daniel ngennak bangin Pathian a rinsan ngai in umnak bangin Pathian in, rongsuangtu ei hotu thinlung sungah na per ai, ni thum, ni 10 sung hniksak tukin, ngen i le cami he, hmu thil i sing le. Pathian rinsan in um fangin he, Bawite thinlung sungah kei na per le. Pathian ni 10 sungah he a dangte hnakin cak sawn in, Pathian in na per i ti he hmu thil i sing. Zeiman i fangin, Tuni a tu caan ah kei, kin kei, leivum ah sualnak a dim sungah leileng mi kin i bang pa in, sualnak in he, sualnak sungah leileng hna man in, Pathian rinsan ni un kin um thil tu hna he, tuni a caan ah kin zir hna in, mi tu hna kei pa cung tiang in kin rel zo i le, Daniel te bangin tu kin tu nung ben tu lo i sing, in a pi, amah te bangin nung ben lo na pi, Pathian rinsan ngai in nung tu he Pathian kin nei hna hi. Cati bang lo si lei tu he Bible he thupi hna zei khal um tu lo i, Bible sung bang ei kin nung ben lo ta in thei tu seh. Pathian rinsan ei mi tu nei siar hna sam sung ei thil pha bawn tu kin i thil tu hna Pathian mah nei hna i ti he aa sawm hiam. Kin sik viau vang in mi tu nei Daniel Nebuchadnezzar ei mangte khai Daniel in, a fim hna, a thiam hna in he let ben lo i, in a pi sawng in hna Pathian hnenah ngen i, zeiman i fangin, de siangpahrang pa mang he a ram sung ei mifim mirkhet thiam ti, a zeizei kutṭial zoh thiam tein khai a mang he rel ben lo i, zeiman i fang siangpahrang pa he a mang he cati, cati man in ti he rel lo i, in a pi, zan mitmu sung ei kin mang te khai, lingsak tu he Pathian mah leng pakhat leng um i, cami he tu nei kin biaknak in Pathian in. Caman in Daniel in khai, siangpahrang pa na nun khua sau tu seh, na bang he let ben tu he leivum ah tu lo i, in a pi, a rel ben tu he Pathian pakhat leng um i ti. Pathian rinsan in Pathian hnenah ngen in, Pathian in Nebuchadnezzar ei mang te khai, Pathian rinsannak hna in aa rel ve mi, cami te kei kin sik fangin he, a com zong in kin rel vivo fangin he, pawpi kiosa thawng sungah a dat fangin kei he, siangpahrang Nebuchadnezzar a thi hnuah a fa san, Babylon ram he siangpahrang dang in uk hnuah kei he, David he, David i Daniel he Pathian rinsan ngai in a perman in Nebuchadnezzar ei a fa san ah kei tu seh, ralbawi lian ber ah dah i, ramdang siangpahrang ten Babylon ram uk fangin kei he, Daniel he a ram sung ei uk bawi uktu paber, lu ber pathum ah he, pathumnak ah he David, Daniel he dah i, cami fangin bawi dang tein he sual hna a si fangin Daniel he siangpahrang hmaiah, a sual hna he pakhat niu kan hmu lo i, zeihmah ti fangin siangpahrang hmaiah Pathian rinsan in thil pha a bawi man in Pathian in khaisa ngai a thil bawi hnak te ram uktu bawi dang te hna kai felfai ngai in na per ben ti kai he Bible sungah hmu thil i sing. Zeihmah ti fang ani he Pathian a rinsannak he Pathian he a ling men mai lo in rinsan ngai in thil pha bawi ni. Tuni a tu sun caan ah kei kin lei leng hna he Pathian rinsantu kin in man in, sanglotu te ram ah kin um tun caan ah kin si fangin hiaknak tam ze i, cami lak sungah Pathian rinsan in thil pha bawntu kin i thil tu hna he tuzing caan, tuzing caan ah he sawm hiam i, Rel fangin he, Taluk New Year nung fang khe he, rawlbi te, boss ten khe, thil do, zu do ti he, tam thei ngai, kei khe he, zu vai, i naupang lai he, zu ding aw, kuak, sili ka zai kha dai lo in, tlawng kai fangin he, beer bu khat bu hnih ti dung he, san thiam vivo i le, a duh kei lo, rawlbi te man in ca ding thiam he, kei tu bu khat ding fangin ri kio, Ding awng lo man in. Cun hi ta Malaysia in hnuah kei zu tu ding awng lo. New Year tu ni na kar hmun ah Taluk kum thar leng fangin he. Amah te ṭinnar lo le ṭhi te cami ah fi le. Vei khat lo ding awng i. Cami ah he. I sir lo lo. Ding awng lo. In leng ve le cun in, zu ding tu. A ding tu te tu ling tu i si. Keimah kei tu ding awng lo cun in san le. Har ngai i. Cami har ngai he. Zeiman kin tun lai ah, duh io in ning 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 hai ti ruat ti hna ruat thei ruat den hai kei tu. A ur hna pakhat thei um lo zu ti hna hai. A that hna thei um lo ti hna ma hna hai bar den lo. A lu hai ur ti kum tha hai bo se i. Leivum thiamnak a dim, sualnak dim lak zongah lei le mi ding in man in, cami sungin Pathian rinsantu in man in, cami lak sungin khai he, Pathian rinsan ngai thil phah lo mentu, kin i thil tu hna, tu ni a caan ah i thu rel ding hna he. Daniel thu te bangin kin sik fangin khai he. Amah te bangin tu nung men tu lo i si. I napi kin biaknak, Daniel te biaknak Pathian khai he. Kin biaknak Pathian i ti khai. Tu zi caan ah cawm nung in rel hiam le. Cen pakhat, Septirnak sungah kin sik fangin he. Bung 45 sungin hmuah kin sik zin zo fangin he. Joseph Joseph thu he mu thil sing le. Joseph thu kin sik fangin he. Joseph khai he. Mang a man fangin he. A u tein, mang man tu pa. A u tein hmuah ngai khai hina a man fang khai a unau, a pa te hmun ah rel le. A pa tu ko ti ba. Nang naupang he na mang man dah fang tu na pa keimah tian in na hmai ah huk lem in bia tu ti tian he Pathian a pa ti le cami a pa phatak mi in a khuaruat hi me mi ti he hmu thil sing le. Septirnak bung 45 cang 5nak siarang ko. Asinain hi ram i in sual ruangah nan riahsia in mawhthluk aw rero hlah uh. Mi nunnak run dingah hitawk i i thlentertu ngaingai cu Pathian a si. Joseph khai he, Joseph thu in sik fangin he, Joseph khai he Pathian rinsan ngai Potiphar nupi in, ni siar in amah thawn um kawm tu in sawm in a pi he, Pathian, Joseph in a kon ti pa ti fangin, he mi thu ah he Potiphar nupi nangmah le keimah le, zei hmuahhmuah hmutu he Pathian amah le um i, ca manin kei tu he mi sungah um thil lo, bawn thil lo in ti he el manin tlan i, Cami mani Potiphar nupi in he thudon rel in, catin pom tawk in a pasal tung fangin he, i lo lo rel in thawng sungah siangpahrang ei, thawnginn sungah he khum i ti he hmu thil i sing le. Pathian rinsan te, Bible sung le Pathian rinsan te in sik fangin khai he. Pathian a rinsan manin Pathian in hiam lio le, leifum ah hiam lio lei le tun bawn lo i, harsatnak phun cang tawk i, cami harsatnak phun cang a tawk hna i Pathian in, harsatnak tawknak sung he Pathian hningsaknak i, zeimah ti fangin he mi harsatnak tawk sung in khai he Pathian amah he rinsan, phatak mi rinsan in bia aw ti hna he. Pathian in amah te vum ah hningsaknak pe. Joseph khai he Thawnginn sungah hleng fangin Pathian nih amah rinsan nain a pi, Pathian nih suak thil, suak rei fawm awm ti hang, suak rei fawm lo i, kum 2 zo lo thawng to pa i. Cami te hleng fangin he thawnginn sungah harsatnak phun cang tawk i, in a pi ani he thawnginn sungin khai Pathian he rinsan ngai in Pathian thangṭhat pa i. Pathian rinsan ngai a um hnak manin Faro mang a let fangin khai he, ram uktu bawipi Faro ei, phun sunghruk ta zik niu khai amah hnenah pe ap i, Faro ei thil ti hnak, thil ti ben hnak hmuahhmuah he Joseph hnenah pe i ti khai he hmu thil i sin. Zeimah ti fangin, A mang man hnak te hmuahhmuah khai kin sik fangin he, tunia tusun caan ah Bible sung ei Pathian in mi hmang te kin sik fangin he, amah te dong lai cak lai ah hmang hi. Daniel te khai tu seh, Joseph khai tu seh, siangpahrang, Faro ei ram sungah hna kar a thok fangin kum 30 dung i ti he Bible sungah hmuh thil i si. Ca manin tunia tusun caan ah kin dong lai, kin cah lai ah he Pathian in kin hmang hiam hi. Cami he, linthiamtu Pathian ei kin hmang hiam hnak he, leivum sual hna dim lak sungah lei leng mi kin manin Cami lak sungin he Pathian rinsan ngai thil phah bawntu he Pathian amah ei deih hnak hi. Tunia tusun caan ah kin sik fangin ZCF member sungah he minung kin tam lo, kin tam ngai. Zeihmanh i fang tu ni a caan ah Pathian thangṭhattu kin kawitu he minung tlawm deuh i. Cami te kin si fangin he a dang te he, Pathian thangṭhat thiam lo i aw ti fangin thangṭhat thiamnak thinlung tu nei tu i, i na pi lei vu mai deih hna. Man lo tu te khai kin tam ngai tu, cak lo tu te khai kin tam ngai tu. I na pi man hlen na cingin, leivum hiam hna, vang hna ah maw, kin hiam hna in kin ne i, cami sungin khai tu seh. Kin sangtu mi te he Pathian rinsan ngai in Pathian amah thangṭhat tu in Pathian in daih hna i man in. Mi tu nei Sam sung ei kin siar hna he. Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw in ti. Pathian rinsan ei thil ṭha bawl hna i Pathian amah daih hna i. Camanin, kat nei khai tu seh, kat nei lo tu seh. He ram sungah kin um an palik he in lau ngai, in a pi palik kut sung in kin hum thil tu tu Pathian mah um i. Zeihmanh i fang Pathian rinsan in thil ṭha kin bawl fangin, Pathian rinsan in thil ṭha kin bawl fangin he Pathian kin hum him tu i. Bible sung ei kin hmu hna, mi tu nei kin rel hna. Daniel te khai he, pawpi kiosa thawng sungah khai he, amah mawhnak pakhat khai um lo i, ani he zeihmanh pawpi kiosa thawng sungah lannak ti fangin, ni khat ah vei thum sawng ngen manin a mawh. Daniel ei mawhnak he si li le tawk lo manin, hla khat sung he, Siangpahrang Bawipa hnenah he, Siangpahrang Bawipa, nangmah siar lo, midang khuazing dang bia tu lo in thu bawn tu le cami a bawn tu te na thu ngai lo manin, zetin hremnak pe tu i sing he. Upa te na rel hna, Daniel cami thu a lim fangin he, siangpahrang in lel le tlung le Pathian hnenah sawng ngen pa i ti. Ni thum, ni khat ah vei thum pung hlan in Jerusalem na biakinn lam he in sawng ngen hna nei i ti. Ling lo awm le ling i, i na pi ani he. Pathian a ling hnak he, ani te he, kin sik fangin he. A ling men mai lo in, lei siangpahrang bawi te, ei, hremnak pe tu hnak he, ani te cami he sik lo, Pathian nih hmaisawng sik i, Pathian rinsan ei thil ṭha bawl i. I na pi Bible sung ei, kin Pathian rinsan ei nung tu te, kin sik fangin he, Hiamnak, hiam lio um hlanah harsatnak phun cang tawk i, cami lak sung khai tu seh, Pathian he rinsan ngai in thil ṭha bawl i, Pathian daihnak he bawl cang i ti he hmu thil i sing le, Bawipa na lungawinak hawl awla na lungthli tum lo pek ding ti. Anih te he, Pathian hnenah angnak thu, Pathian hnenah, harsatnak a tawk in khai tu seh, Pathian hnenah he thinur lo in, Pathian he pumhman i thangphat ei. A bawn manin he, Pathian in he, amah te hnenah, thluasuah pe ti khai he, hmu thil i sing. Camanin, Pathian ṭihzahtu kin i hnak he, sual hnak bawntu in kin zawltu te pawl hmai he, lar rawitu i sing, sangtu mi kin i manin. A pahnihnak ah, midang, miding fel kin i hnak he, kin i hnak dik lo in kin siktu te pawl hmaiah he lar rawitu i sing pahnihnak. Pathumnak ah he rinsan tlak kin i hnak he kin vum ah phat lo hnak thinlung neitu te hmaiah he lar rawitu i sing. Pathian ei kin sang hnak, Pathian kin sang hnak man he. Cami tu te he, tunia tusun caan ah, i sawm hiamnak cu, Pathian rinsan ei thil ṭha bawntu, Pathian nih rinsan ei, leivum sualnak ding sungah leileng kin i manin, cami lak sung kai Pathian he, zeizei kin bawn hnak vum ah khai tu seh, Pathian mithmai sik in, leivum mithmai, minung mithmai sik lo in, thil ṭha bawntu he, tuzing caan ah i sawm hiam hnak i le, Pathian rinsan in thil ṭha kin bawn fangin he Pathian in kin humhimtu i ti he Bible chungah hmu thil i sing le, mitu nei Sam sungah i siar hnak he Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw, cutin cun hi ram sungah himdam tein a um ding, in ti. Camanin, Malaysia kin um sungah Pathian rinsan ngai in um tlang a sing i, Malaysia kin um sung kin per kin si kin vang hnak ah Pathian rinsan ngai in kin um fangin, kaih khit, palik operasi khai tu seh, accident thei hnak phun cang khai tu seh, taṭhi te kut sung khai tu seh, Pathian in kin humhimtu i, ca fangin Pathian thluasuah mi fu kan petu i, Pathian rinsan lo in kin um fangin he, Pathian in kin thluasuah kin pe hnak he Pathian kin langsak le tui. Cia manin, Pathian rinsan ei thil pha bawntu kin i thil tun hnak ah, tuzing caan ei famkim lo ngai in, i simi phuang hnak pumah, phat hnak sung in la khotu, kin biaksan pumah Pathian in a thar muifu kin petu seh. Amen. Kin biaksan hnak ni khotu, Bawi Khrih min in ngaithiam tu i tampi ang hnak ei.